От призыва возвращения в лоно мирной жизни теперь и президент, и силовики перешли к решительным и радикальным мерам. Время утреннего намаза ещё не настало, а глава республики, руководство МВД и его спецподразделений уже на ногах. Идёт совещание по главной теме прошедшего дня. Взрыв у здания республиканского МВД вызвал обоснованное негодование у гаранта безопасности в регионе. Рамзан Кадыров начал совещание со слов: «Мы все немного расслабились». И действительно, стабильная обстановка в республике, отмена КТО и масштабное строительство, а вместе с тем и другие интересы в жизни у населения Чеченской Республики заставляют чувствовать главарей НВФ, что земля уходит из-под ног. Оно и понятно, никто не будет платить за стабильность в регионе. Однако теперь решительно настроены и все присутствующие в этом зале во главе с Рамзаном Кадыровым. Хилла дерг вай республикехь дона, массарна хууш ду, тӀаккха шайтӀанаш дона, вай шайтӀанаш олу дац, цара дона, минрал дона, бина болу тешнабехк вайна хууш ду, тешнабехк бан гӀерташ, вай накъосташ, шайн дона, са дӀалуш дона, доккха дона хӀума ца хуьлуьйтуш, сацар дина, дона, вай белла накъостий Дала гӀазот дойла, цуьнан кхуьнан Дала маршалла дойла. Иза дона вайна Дала бина дона хаам бу, вай мел дела деза, вай паргӀат дела деза, вай дона жимма болх нах бина дела деза. Ткъа тахана вай республикехь аш шу бахьа маьждигехь дӀа аьлла, дӀа а кхайкхийна, хӀинца дӀа а боху, вай дӀадуьйшур дац, гӀовттар дац, хьуьнан чохь цхьаъ шайтӀа мел ду. Уьш дона, вай дона, хӀинццалц тӀевеана тӀеваьттар ву вай, хьуьнан чу ма гӀо, кхето беза, Ӏамо беза, хьаьрра беза, важа деза, шай-шай нахе дона, Делан пайхамар ду, шайн бераш цӀа далахьара, шун шайн бераш дона, кӀелхьардахьара бохуш вай дона, цаьрца дуккха болх бина. Вай бара бахьана долуш дуккха результаташ хилар. Делахь тахана тхо дона жамаӀатехь ду, тхо дона Делан новкъа тӀехь ду, тхо дона устазашка хета бегар дац, и Дала Делаца накъост веш ву, тхо шуна геш ю дона бохуш. И устазаш кхайкхар муха ду ца хууш болу нах. Цхьа стаг дона устазех кхойкхуш вац, Деле кхайкхина бен дона. Деле доцург дона, цхьа а ма доций ца хаьаш, цхьа а вай накъост вац. Дела вуй хууш, Дела цхьа а накъост воций хууш. Дела ша цхьаъ бен дона. Вай ша дерриг хууш ду. Делан геланчаш бу, пайхамарш, эвлаяаш дона. Делан гергара нах бу, Дала дика дина нах бу. Цундела ша юьхьӀаьржа хӀоттанчийн дона, Деле дона, прямой кхайкхий юьхь йолчарна дона, хьайн устаз лаьцна дона, эхь дона, тӀелаьцна волу стаг вирд доккхуш, ахь мел луш, цо бохуш долу суннаташ дона, хьо лардеш, хьан вохуш волчу дона, хьайн Деле дона, хьайн къа даьлча, хьайн Деле дона, бехкам баьлча, хьайн устазе юкъа вале дона, геланча хир дона, юкъа валахь дона, хьо хир дона. И хӀун ду хаьаш боцуш волчу нахе устазе хьо Делаца накъост веш ву бохуш болчу лелаш нах лебеш, вай бераш лебеш дона, тахана цхьа дӀахьош болу болх тоьар ду. Вайгахь тахана достаточно ницкъ бу. Вай и ницкъ хьабиг использовать бийр бу. Умаров, вуьш цӀе яхар, лаьцна уьш хӀумма йоцурш ю, уьш хӀумма йоцурш ю, вай царна хаа хаьа, хоуьйтур ду. ТӀаккха цара тахана лелош долу нах хӀун ду аьлчи, тахана цара дина хӀун ду? Нах кхерорхьама. Нах кхерорхьама ду. Тахана вай дӀакхайкхинчул тахана уже вайна Ӏуьйра ламаз хан хилла. 20 минот хан ю вайна. МВД болуш болчу меттахь сначала шу болх бина, там, хӀун болх беш ду шу, хӀун дона. Церан шу ас поставить дона. Менее чем за 12 часов после совершенного теракта в столице у руководства МВД уже подготовлена вся необходимая информация о личности смертника, его пособниках и их происхождении. Руслан Алханов представил отчет главе республики. Полностью создана следственная оперативная группа, которая находится непосредственно под вашим контролем. Нами установлено, кто конкретно подорвался рядом с МВД. Это бандит, который прибыл из гор. Это непосредственно приближённый Докки Умарова, житель Ингушетии. После этого полностью спецподразделение ОМОН, полк 2, ОМСОН, ОМСОН Терек, отдел Р совместно проводили в городе Грозном оперативно-розыскные мероприятия. В Старопромысловском районе также трое, которые прибыли в город Грозный для того, чтобы совершить ДТА, уничтожены. Ими являются Белимханов Адам Вахаевич, также Байдуллаев Таймир и третий Черсиев Адам. Они прибыли в город Грозный для совершения ДТА. Это подтверждает та видеосъёмка, которая обнаружена у них на месте происшествия, где они были уничтожены, где связь Чагиева Беслана Саварбековича и этих троих подтверждается. Дальше проводятся следственные действия. Также нами задержаны пять-шесть человек, которые дают признательные показания. Дальше спецподразделения работают в городе Грозном, также в горной части республики. Мероприятия будут продолжаться. Бандитам не удалось нас запугать и не удастся. Бояться уже поздно. Мы работаем, будем работать в горах, на земле, под землёй, где бы они ни находились, мы их найдём и уничтожим. Ваш приказ будет выполнен, товарищ президент. Народ Чеченской Республики может спать спокойно. Покой наших граждан охраняется законом и сотрудниками правоохранительных органов. Слаженная работа силовиков принесла успешный результат, считает президент. Отныне с участниками НВФ будут говорить на их языке, языке крови, говорит Кадыров. Ни одно убийство не останется безответным, а прежние прегрешения не умалит ни одна амнистия. Нахана сингаттам боккхуш ву ала стаг, ша дакъаза ца Ӏаш дона, шен шен цӀийнан гӀо а дона, царна сингаттам боккхуш арабевлла болу нах, цхьана наха чу тесира арабевлла болу нах дона, цхьа а зезам доцуш, кхо а дона, бандит уничтожить дина боху, и йоккха результат ву, цара мийна ваьллина яхьа, аса герз тоьхна, кхин вайна оцу бойур бара, уьш цхьана денан бераш ду, церан шайн бераш долуш дона, дай болуш бу уьш. Цундела ас юха а ладогӀа суна, цӀе бобинчарна дона, баркалла Деле Дала лаьа. Командир спецподразделения аша дона, представитель чу дона, награда чу дона. Государственная награда представитель бюро республиканской награды учреждения поощрения шире. Суна юха а лаьа дона, вай еш операция чекхъяьлча дона. ХӀора ма дона бин бох, учиться билош бу. ХӀора ма бин бох дона. И плюс дона, вай хьовса болчу ала лаьа суна хила дона, тахана любой елла информация из Деле хьарам яхар ю цунна, вайгара цунна дона, ахча, из цо гайта волчу хӀу тега дац дона, эмир вахь, цунна шен мах хир бу. Эмир волу цара хила, цара хьалха дар ду бохуш шайтӀа дона. Цунна шен мах хир бу, тӀаьхьахӀоттина еш волу шен мах хир бу. Цунах дона вай хӀоранна дона. Царах уьш болу меттиг билгалъяьккхинчунна дона даьхни лур ду. ТӀаккха тахана цундела вай дона, хӀора ма дона, нахаца еш волу боху вай кхин сов баккха беза. Вай тахана лопхи ял хьалаьцна вай дона, вай дона, 12 сахьт даьлла дона, хилчо дона, 1 сахьт даьлла дона. Кхо а вийна хилла. Ца дона, 9 сахьт тӀехь яхийла дона. Цундела ас шу хьакхайкхар товсур, суна шу жаде ши меттигаш хьа дуьйхьа, тӀаккха операция шу ши чен су дона, вай даим связь дара. Связь долу дела, кхидӀа дона, продолжать деш босс дона, шун баркалла олуш, кхидӀа йолуш задача дона, и шу ставить еш дона, вай болу дӀа бу да ма дона, хӀора республика закон ду, хӀора республика конституция ю, и тӀе оьцуш дона, и закон ларде ду арадевлла, эзарнаш кӀентий белла вай, гӀаланаш юхайна, ягайна, сийна цӀелхина дона, мохк таг верг таг ву ала йиш йоцуш, зуда верг зуда ву ала йиш йоцуш, цхьа а дин доцуш, цхьа а къам доцуш, вай хӀумма йоцу хӀума шайтӀана, Масхадов ала, Басаев ала, Умаров ала, Удугов ала, хӀунда дейтина вай хӀумма йоцуш, те цкъа а дин ца хила дела, те цкъа а гӀиллакх ца хила дела, уьш цкъа а нах ца хила дела. Всю жизнь хьакхайкха Ӏаш волу Масхадов, Басаев ала, Умаров ала, цкъа а дона, цхьаьна цхьа дин хила доцуш долу, шайн-шайн чохь йолу дола дан нах хила йоцуш хӀумаш дона, цу тӀаьхьа хӀиттий дона, тахана леш бу бераш дона. Тахана бераш дойуш лу дона аьлчи, вайца кхуза дӀа тӀевеана кӀант боху дона. Нохчийн моттар вист хилча, Ӏарбочо ечча бах. Ракха ма бийца бохуш. Дейтта шарахь яцара чохь, хӀу дейтта чохь, нохчийн чохь. Цхьа нохчийн мотт дош дац. Дейтта шарахь дона. Нохчийн мотт, шиъ нохчий гӀовши вист хилча, охьавилла хаза ечча. Считается преступление. Вай хӀун хила дохку? Телефон тхо йиш ца хилла цуьнца. Концлагерь волчу, телефон дохьа, дӀатуху концлагерь волчу хила. Тахана цаьрга дохьа, телефон дохьа, эмиро дохьа, дӀа а елла, телефон 4 километр база дехьа а ваьлла, и телефон дӀа а тоьхна, юха дохьа, цуьнан басарг хьа а яьккхина, хьала йиш ца хилча.